Мон егит нылаш Вероника. Мон егит пияш Пушкин. Ми егитэсь, ми задоресь, ми котькытчы но нырмес чуртнаськом. Егит вакыт со сыӵе дыр, куке тон вамышъяськод улонэтӥз сэзь но капчи мылкыдын, номырлэсь но кышкатэк. Азьлань, егитъёслэн улон яркыт. Мон егит. Мон егит. Мон егит. Кылдатӥськы, тазалыктэ юнматы, спортэн тон эшъяськы. Монэн ӵош. Мар бен, кутски. Так. Тара-та-тара-та-та. Тара-та. О! Одӥг, кык, куинь, ньыль. О. Так, так, так. Что такое? Ой, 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 ой. Петя, ой, мар луиз? Кускад йӧтӥз-а? Ой, уг тодӥськы. Ой, вот ӧжыт мешок ӝутскаськод, Петя, яке мултэссэ маке но ӝутӥд. Ой. Мон тодӥсько, мар тыныд тужгес но юрттоз, Петя. Со ӟеч массаж. Кыӵе массаж? Кускад массаж. Таблетка, таблетка, айда. Таблетка, таблетка. Массаж, Петя, массаж, массаж, массаж. Ӟечбуресь, гажано эшъёс, мынам нимы Ольга Васильева. Мон быдтӥ Можгаысь медучилищеез, но али луисько медсестра-массажистка. Сӥзьыл пиналъёс черлало трос вирусной висёнъёсын. Соин ик трос пӧртэм эмъюмъёс сяна ми тӥледлы гуртады ӵектӥськом массаж лэсьтыны. Котькуд анай быгатоз тае лэсьтыны. Али мон тӥледлы дэмласько учкыны племянницае вылын куинь пӧртэм амал массаж лэсьтыны. Массаж кулэ лэсьтыны нырысь ик шуныт киосын. Со сяна кулэ на крем. Крем мыноз котькыӵе но. Яке со увлажняющий, яке со детский. Куд-ог кремъёс луыло эмъясь эффектэн. Таиз нырысетӥ приём. Крем кулэ смазкалы, со сяна, вераны вунэтӥ на. Ки умой мед гылӟоз шуса, нылпилы вӧсь медаз луы шуса. Нырысь приём поглаживание нимаське. Массаж лэсьтыку одно ик кулэ учкыны, нылпиез маялляны кулэ кускысен йыр дорозяз. Малы ке шуоно, лимфа мынэ, лимфа тубе улысен вылэ. И йыр дорысен кускозяз зыраку, вӧсь картыны луэ лимфоузелъёсты. Маялляса нылпилэн вирыз ветлыны кутске, со шуна, небӟе, вир ветлонэз умой луэ. Кыкетӥ приём — глубокое поглаживание. Нырысетӥ приёмлэсь золгес зӥбыса, сыӵе ик направлениен, кускысеныз йыр дорозяз. И куинетӥез приём — со вибрация. Таиз юрттэ лёгкийёсын висисьёслы, ӟучъёс шуысалзы, способствует отхождению мокроты. Со сяна можно лэсьтыны лёгкое постукивание. Урдлы вадестӥз. Массажез лэсьтоно курсъёсын. Одӥг курс луэ 5 нуналысен 10 нуналозь. И ӵем висись нылпиослы сое лэсьтоно одӥг пол кык толэзьлы. Массаж уг яра лэсьтыны, куке нылпи только кутскиз висьыны, куке солэн вань температураез, ӧвӧл ӟигарыз. Массажлэн именно основной ролез — со профилактика болезни. Соин ик сое лэсьтылоно висёнтэм дыръяз. Таӵе капчияк массаж мон дэмласько анайёссылы лэсьтыны нылпиоссылы гуртазы. Нош быдэ вуэмъёс быгато на асьсэлы самомассаж лэсьтыны. Со сярысь вералоз Светлана Николаева. Туала арын трос пукиськом компьютер сьӧрын. Котькуд кыкетӥ адями висе остеохондрозэн. Мон тӥледлы али адӟыто самомассаж амалъёс. Нырысь ик массаж лэсьтыны кулэ киосмес. Зӥбылӥськом чиньыосмес витьысен 10 пол. Со бӧрсьы бергатӥськом киосмес одӥг пала, со бӧрсьы мукет пала, витьысен 10 пол. Та бӧрсьы массаж лэсьтӥськом кимес. Улысен вылэ, вир умойгес мед ветлоз шуыса. Собере кыкетӥ кимес озьы ик лэсьтӥськом. Вир умой ветлэмъя киос но умой ужалозы. Со сяна бергатыны кулэ киосты азьлань но берлань. Витьысен 10-озь. Таӵе капчи амалъёсын тӥ быгатоды юнматыны асьтэлэсь тазалыктэс. Ну, мар вал, Оля, пӧрме уга? Пӧрме. Пӧрме кадь, Петя, возьма. Ну-ка, татӥ тупалоз-а тыныд, тыныд тӥни карим ке? Так, татӥ тупалоз, татӥ. Татӥ тоже тупан кулэ, сейчас. Тюк-тюк-тюк-тюк-тюк. Тазэ басьтоно. Так. Ну, учкы, Петя, дунъя, кыӵе мар пӧрмиз. Ваньмыз пӧрмиз кадь. Мерта. Ме. Вань, вань, вань. Так. Ваулина, тон ма? Мар, тыныд уг кельшы? Та пичи луоз ук мыным. Кызьы пичи, учкы ай. Ваньмыз интыяз. Ма, татӥ томой, а кускыз мар? Кӧтме возьматыса ветлом-а, мар-а? Бо тон сыӵе бадӟым-а, мар-а? Эх, тон, мон пе, мон, вуриськись, вуриськись. Котэм нянь тон. Эн сюлмаськы, Петя, мон тодӥсько, кин милемлы юрттоз. Солэн нимыз Надежда Сапожникова. Со туж чебер вуриське, со тыныд вуроз. Туж умой, чебер дӥсь. Ӟечбуресь, гажано учкисьёс! Мон Надежда Сапожникова. Нош уж дорам мон Надежда Фёдоровна. Ужасько мон Кузебай Герд нимо нылпи садын. Ӵапак туннэ отын ортче нылпиослы анай-атайёсын ӵош шудон ӝытъёс. Нимаське «Шудон корка». Тӥледыз но ӧтисько. Мон ужасько Кузебай Герд нылпи садын удмурт пиналъёсын. Мыным кельше соиз, что именно удмурт пиналъёс, удмурт кылэз дышетӥськом ми. Кельше отын, мон тани творческой адями бере, мынам оло мар но йырам лыктэ, оло кыӵе но малпанъёс, и со нылпиосын сое быдэстыны луэ. Кылсярысь, проектэз басьтӥськом ке «Шудон корка». Отын ми пӧртэм амалъёсын дышетӥськом удмурт кылэз, удмурт культураез, прикладной творчествоез, ремесленникъёсын тодматскиськом удмурт пиналъёсын ӵош. Мон вордӥськемын Алнаш ёросын. Укмыс классэз быдтыса, мон кошки Можга педколледже дышетскыны. Ньыль ар отын дышетскыса, мон мынӥ дышетон удысэ ужаны. Тӥни ньылетӥ арзэ ини мон ужасько дышетон удысын, но дышетскисько но огдыре ик УдГУ-ын педагог-психолог профессия басьто. Удмурт пиналъёсын мон ужасько ини кыкетӥ арзэ. А так, дышетон удысын мон ньылетӥ арзэ ини ужасько. Мыным туж яра удмурт нылпиосын ужаны, соослы пыӵатыны, удмурт кыллы яратонзэс пыӵатыны, культуралы. Мон малпасько, азьланяз но та ӧре ик кыльыны. Вуриськон удыс луэ хоббие. Уже мынам, вераны луоз, со дышетӥсь шуыса. Мон асме шӧдӥсько, вуриськисен уг шӧдӥськы, дышетӥсен мон асме шӧдӥсько. Малы ке шуоно, дышетскеме но вань, мар-а, профессионально ужасько. Вуриськисько мон пичи дырысен ик, мынам анае но вуриськись. Со вуриське вал, кроить каре, мон весь бераз бергасько, сьӧраз бергасько вал солэн но. Озьы вуриськисько вал, керттӥськисько но, ваньзэ но, и мар каре, солэсь адӟыса. Тодмо адямиослы мон вурисько ӵемгес но, эстрадаын кырӟасьёслы, малы ке шуоно, тросэнызы мон соин тодмо, и соос мон доры лыкто но шуо: мыным таӵе дэрем кулэ. Соос бере ӵем сцена вылэ потано, соослы пӧртэм дӥсь кулэ. Ӵем вошъяно сое. Огез шуэ, тани Алёна Тимерханова шуэ, мыным пе котькуд номерен кулэ пӧртэм дэрем. Вот, соин ик Тимерхановалы трос вырисько, Алёналы, Ванялы Котельников выри, Элькуновидениын но соин кырӟаз, Алина Антоновалы, Марина Галичаниналы выри, ваньзэсты уг но тодӥськы, никинлы выри но. Ӟечбур, Надюш. Ой, привет. Туннэ снимать каро, мар-а? О, туннэ монэ снимать каро. Ага. Алина, мон тыныд выри дэрем, ойдо сое учком. Давай, мерталом. Тани таӵе со пӧрмиз, удмурт шӧмын, удмурт выкройкая со вуремын, кузьдалазэ гинэ на мертано. А поясэз луоз-а? Поясэз вань. Тани таӵе векчи поясэз. Со туж лякыт сямон нылаш, ноку уг кары со, уз шу, соин мон со понна сое туж яратӥсько но данъяськисько, ми одӥг музъем выл но будэмын шуыса. Надюш, мынам эшшо табере дэрем потэ на. Таиз понна бадӟым тау. Учкы, со таӵегес ик мед луоз, удмурт кроен, ну, клеткаен медам луы со, может, сяськаё кыӵе ке мед луоз. Векчи, векчи сяськаё. А буёлэз кыӵе? Буёлэз, лызалэз кыӵе ке мед. Лызалэз. Чагыр лыза, а. Пилигет чапак. Чагыр лызалэз. Яратӥсько. Ну, давай сейчас мерталом. Ага, давай. Давай сразу. Куке артистъёс пото сцена вылэ мынам дэремъёсын, мон малпасько, кызьы меда, удобно меда соослы со дэремен сцена вылын кырӟаны-а, эктыны-а шуыса. Мон туж шодо адями, малы ке шуоно, мынам ваньмыз вань, мон номырлы но уг паймиськы, номырлы но уг кулэяськиськы, мон котьку но тодӥсько, мар мон карисько, и мон улӥсько туннэ нуналэн. Ну, мар тон, Вероника, курадӟиськод ни, всё равно номыр но уд быгаты лэсьтыны. Ма, пӧрмоз, пӧрмоз, Петя, тани, пӧрмоз но, да, ага, пӧрмоз. Пӧрмоз. Тани, всё, всё. Тани. Пӧрмиз. О, Баулина! Ничего себе тон! Вот видишь, кыӵе быгатӥсько мон. Чебер ук? Чебер. Чебер. Табере всё. Да, ойдо шедьтӥ. Шедьтом но, и табере тон луод удмурт пияш чебер бантикен. Рубашка-то мыным вурыны ӧд быгаты, а бантикед понна бадӟым тау, мыным туж кельше. Бадӟым буд, Петя, кемалы мед чидалоз бантике. Нош учкисьёсмылы шуомы: ӟеч луэ, вуоно пумиськытозь.